Nō reira e te iwi ki ngā take hākinakina whutupōro e hiakai ana te kapa Whatu Moana ki te pakanga ki ō rātou kiritata, arā ki ngā kahupeka hei te pō mere e tū mai nei. Kei te kaiako rā, arā, kei a Scott Robertson te katoa o ana kaitākaro hei tīpako māna mō tēnei tākaro a te kapa toa whakaihuwaka i tērā tau ki te hunga o Murihiku. Ko tētahi kua tino pīataata mō ngā whatu moana i tēnei tau ko te pouwaru rā a Whetū Kamokamo Douglas nō Te Arawa. I kōrero mai ia i ōna whakaaro ki tēnei tākaro e tū nei ana ki tō tātou reo Māori. I te whakareri mātou i tēnei wiki, pērā i te test match me kī, nō reira kei te hikaka katoa te kapa Crusaders. Whū, ka pai e hoa, ka pai. Nā, kei te kōtihi o te papa tātai ngā whatu moana i tēnei wā, huri rawa ake ki ngā kahupeka i wā rātou nei hoki e kare mā e ngana ana rātou ki te huripoki i ngā hingatanga karapipiti e whā.